Herkese merhaba. Bugünkü konumuz nature, doğa. Animals, hayvanlar. Frog, kurbağa. Ladybird, uğur böceği. Bee, arı. Pigeon, güvercin. Seagull, martı. Whale, balina. Dolphin, yunus. Seahorse, deniz atı. Shark, köpek balığı. It's a gray shark. O gri bir köpek balığıdır. It's strong. O güçlüdür. It's a red and black ladybird. O kırmızı ve siyah renkli bir uğur böceğidir. It's small. O küçüktür. It's a blue whale. O mavi bir balinadır. It's big. O büyüktür. Can you see the bee? Arıyı görebiliyor musun? Where is it? Nerede? Over there. Orada. Yes, I can see it. Evet, görebiliyorum. Is the fish blue? Balık mavi mi? No, it isn't. Hayır değil. What color is it? O ne renk? It's orange and green. Turuncu ve yeşil. It's beautiful. Güzel. Is the seagull white? Martı beyaz mı? Yes, it is. Evet. Look at the dolphins. Yunuslara bak. They are friendly. Onlar cana yakındır. I like dolphins, but I don't like sharks. Yunusları seviyorum, fakat köpek balıklarını sevmiyorum. Are there two dolphins? İki tane mi yunus var? Yes, there are two dolphins. Evet, iki tane yunus var. Are there two sharks? İki tane mi köpek balığı var? No, there's one shark. Hayır, bir tane köpek balığı var. Çoğul varlıkların sayısını belirtirken there are, tekil varlıkların sayısını belirtirken ise there is kalıbını kullanırız. Örneklere bakalım. There are four ducks. 4 tane ördek var. There is one lion. Bir tane aslan var. How many monkeys are there? Kaç tane maymun vardır? There are 5 monkeys. 5 maymun vardır. How many elephants are there? Kaç tane fil vardır? There is one elephant. Bir tane fil vardır. Goodbye. See you next time.